Este es un contenedor de metal y voy a meter al microondas. Si no las conoces, estas son las Vengo Steel, hechas completamente de metal, de acero inoxidable y son ideales. A mí me encanta para preparar mi lunch toda la semana y lo puedo calentar bien fácil. Están disponibles en varios colores y súper lindas empacadas. El empaque está muy elegante, así que es un excelente regalo.